Kan nou get la, kan antan istorien, nou get bann fason kouma bann alians inn anonse, ki Moris inn gagn so lindepandans. Normalman, bann alians anonse kan fini preske diskit bann soz tre inportan. Kouma, par exanp, Premie Minis, sa pou vis-Premie Minis, si program kapav diskit apre, me pozisionnman bann lider, nonb tiket, sala fini diskite, lerla ou al delavan ek enn alians, bann pwin le pli inportan. Nou pran par exanp lanons 2010, lalians Parti Travayis ek MSM. Donk, enn package inn fini fer, lerla ou anons li. Me depi 2014, e la, tou resaman, se pa koumsa. Anons le prinsip de lalians, apre lerla, nou trouve lerla diskite, e finalman, la, wi, ena enn sitiasion kot ena on-off, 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 extreman dezastre pou lalians ki an zestasion. Donk, se osi enn problem de kominikasion politik. Bon, nou kapav dir, efektivman, me kifer inn fer sa? Petet parski de le depar, ti ena bann diferans, bann gran diferans, e ki se parski ti ena bann kritik ki lopozision pe pietin an plas, tro divize. Answit, ti ena presion bann parti extra-parlimanter, ki fer ki bizin tre vit dir pou al lalians, me pou ki fer? Pou fer Ramgoolam vinn Premie Minis, pou tir Jugnauth, me answit, inn les bann pwin le pli inportan an sispans. Efektivman, se sa ki amenn sa sitiasion azordi la, e le pir, azordi pe negosie an piblik. Enn lalians, si ou le gard enn lalians, ou pa negosie an piblik. Me la, tou est sur la place publique. E sa, li extreman, extreman devastating pou lalians an konstriksion. Inn dekredibiliz li mem a kelke zour, kelke semenn de seki ti anonse kom le debi de la kanpagn elektoral. Parski enn lot laspe extreman inportan ki nou bizin pran an konsiderasion. Se pa zis enn linpresion, sondaz montre ki 70% de lapopilasion, azordi, li refiz bann pratik de bann parti tradisionel, mainstream, san ki zot ader a bann nouvo parti. Donk, sa 70% la, li plin lamanier ki politik fer. Anplis de sa, zot pou plizoumwin undecided. Donk, enn eleksion pou vini, zot pou vote, bann Morisien, se bann political animals, zot pou vote. Me zot pe obzerve, zot obzerve, la nou trouv enn retour de bann pratik ki bann Morisien pa kontan, pe lager pou enn tiket pou se extreman bien, kouma so souvan dir. Donk sa, li kapav ena so lefe a tre long term, hein. Me donk, mem si lalians kolmate ou pa, li pou ena so lefe. Ale, zisteman, etan done ki ou pe dir sa, eski si lalians kolmate, ki li reale, li reparti, li repran so larout, eski ou panse ki ena bann sekel selman ki pou ena? Ki sa, tou seki finn pase pou ena bann sekel? E bien sir ki ena bann tre gran sekel, parski enn de kote, an se moman, seki nou trouve, le de pe epargn le Dokter Ramgoolam, bien ke Bérenger, enn moman, ti pe dir, sa zafer 35, 25 la, pa ti diskite reelman, me li fini pas lor la. Me la, nou trouv reelman enn, kan nou get lakonferans de pres, li kler. Pou mwa, le lider du MMM, li interioriz le depar du PMSD, tandis ke le PMSD, le lider, li pe soutenir Adrien Duval, plizoumwin, e ki, bon, se bann provokasion, dan enn sans, anfin, pa sa bann provokasion, me kiksoz ki kapav paret enn provokasion pou le MMM. Donk, seki fer ke deza la, ena enn problem de konfians. Answit, lakestion, nou get klerman, ena le problem de Adrien Duval. Bon, kouma li pou travay dan sa lalians la, lamanier ki les choses se sont déroulées. Donk, deza, ena bann problem ki kapav, si lalians kolmate, kapav resurzi pli divan, swa avan eleksion, swa apre eleksion. Donk, ena enn zerm de instabilite deza ki la. Donk, sa, se pou sa ki, anplis de sa, ena enn espes de remake de on-off kan nou get eleksion 2014. Enn rezon de la defet de lalians MMM Travayis, se osi sa espes de on-off, on-off ki fer dimoun ti plin. Donk, li ena enn espes repetision de on-off la, e li pou ena, li fer so dega, hein. Mo trouv dan sa move de Duval la, so timing dabor, right? Nou a kelke semenn de 1er me, ki enn 1er me ki tou dimoun pe dir extrememan inportan par rapor a eleksion minisipal. Mo trouv sa timing la, mo trouv sa, mo trouv de PNQ adrese semenn apre semenn, pa o Premie Minis, adrese de fwa, nou rat Premie Minis. Donk, kan mo get tou sala avek rekil, mo dir non, ena much more than sa zafer tiket la. Mo osi parey, mo panse ki ena enn lot zafer. E la, sa fer nou poz bann kestion. Si pa sa, parski pou enn lider politik, nou get dir laverite. Nou gagn de ansien premie minis, enn lider lopozision, ki pe zwenn depi de nonbre semenn, right? Semenn apre semenn, zot pe gagn reynion. Kisannla pou fer nou krwar ki sa problem tiket la pa'nn diskite? Si ena enn kiksoz pou diskite, se sa. Me pou prezant li kouma enn problem tiket, si nou pe dir X pa pou gagn tiket, Y pa pou gagn tiket akoz sa, mwa mo panse ena lot kiksoz. Mo pa kone ki ete, me mo pa krwar li enn problem tiket.